Anti, hea kamraad ja kallis sõber, reedel 26. aprillil, umbes kell 10.30 ja 11. tegime sinuga siin nii naljaviluks sellise väikese garaasi kontserti. Sellest on möödas vaevalt 2 päeva. Ja täna ma seisan siin täpselt selles samas kohas. Need asjad jäid meist täpselt nii, nagu nad olid. Su pill, su laulik. Aga sind enam ei ole. Ma tahan sulle lugeda lõpetuseks ühe enda kirjutatud luuletuse. Aga ma ei oleks arvanud mitte kunagi, et ma seda sinule lugema pean. Kõik ükskord lõpeb. Kui tungivalt ka ei sooviks, aeg põhjuseid ei küsi. Kui kõvasti vastu panna ei prooviks, miski jäägavalt ei küsi. Ka siis, kui vaim on vägev ja käsid teha, lõpuks ikkagi väsib keha. Aeg alustab ja õpetab. Aeg hävitab ning lõpetab. Aeg sünnitab ja loob. Aeg tapab ning lõpub. Aeg kasvatab ja kannab. Aeg söövitab ning selgust annab. Raugeb iga surelik jõud, kulub ka kõige suurem mägi. Nii suur on ajamägi. Oleme tulnud, et olla, teha ja minna. Lõpuks ikkagi kõik jõuame paika sinna. Ole olemas igavest tuld, kõigist ja kõigest saab lõpuks mund. Oma reedesel väikesel ülesastumisel oli esimeseks looks, mis me tegime. Ma reisin ja sa laulsid seda väga hästi. Mul ei olegi muud lisatanti. Head teed sulle. Ja kunagi kindlasti kohtume. Aga ilmselt mitte nii peale. Head teed, hea kamraad ja kallis sõber. Mina ja meie kõik, terve koolipere, jääme sinust väga suurt puudust tunne. We don't know.